Lo que está haciendo Rudy Plata, su composición asina importante, está es simpleza musical. Y todo tiene una riqueza de esa simpleza. No es más difícil. Rudy tiene valsi, Rudy tiene suma danza, Rudy tiene tumba. Sí. Es a cuerpo progreso, es tópico, es manera con melodía antacana. Chiama tiene Rudy Plata, canta una canción con un cambio de lúbida. Respetápolis, respetápolis. Rudy, debo ser un hombre muy crítico que está haciendo mofa de esa situación. Bota miré, bota pensé, di como di ma che papier. Aquí te, no son vivos. Sí. Cuando acá de televisión, como comprando en la parte de ventana o a televisión. Cuando acá. Rudy, algo de mirar el rostro, pero está bastante belle, ¿no? Rudy, su ego, está grande. Rudy, yo tengo su bicicleta, ¿no? Es buena, está loco su tras. Me dice, ¿para qué? Para sobra, me trae casco en esto. 31 de julio. Aí é 2000. Toda a situação machá cruel mesmo. Maneira, o pueblo estava de choque, nós também. Passou, ponto forwarto, uma coisa assim. Ela lá andou cerca de sua tata, sim. Pero dorco, a tata não estava dentro de casco, né? Ela se um impacto seguro, se dentro sua vida. Rudy está um trovador de pueblo. E tem coisa de vista pueblo. Um strato sangue, mas também. E estava tão roupa de lambo, e tá querendo, não sei. Rudy Plata, sim. Como é, mister? Turcos que lá, sim. Ela põe corso delante. Se nós papéis de criollismo, nós papéis fortemente de Rudy e sua composição. O Piene também vai ensinar a sua vida. Ela vem e diz o talento e ela compartilha.